Nyob zoo kwv tij Hmoob na, tau ntev lawm kuv tsis tau lug ntsib mej. Hnub no kuv yuav lug tham pem ua si, tsis yog tham xov xwm los kuv yuav tham txug cov ntsab nkauj nyob teb chaws Nplog, hab cov hluas nkauj es nyob tog cov thaub log mob taw vwm. Teb chaws Nplog no tsis has tas yog tuaj cov es nyob tog thaub laug cov nyaj dollar hab nyob tog thaub laug nram tsev tog qhua xwb, nws yeej muaj cov zoo hab. Cov neeg txim txaj cov zoo no mas puab nyob muaj vaj muaj tsev muaj nam muaj txiv na, hab noog lug, noog nam noog txiv qhuab, noog nam noog txiv has, rau sab kawm ntaub kawm ntawv. Cov no yog cov zoo na. Cov no kuv has cov tsis zoo, cov zoo ces yuav tsis tsaug mej os. Tam sim no ib co ntxhais Hmoob nyob rau lub teb chaws Nplog, kuv yuav has kag lub teb chaws Nplog, cov ntsab nkauj los rau ib txha hluas nkauj na, es tam sim no nws txom nyem tsis muaj nyaj siv, khwv tsis tau nyaj lawm. Thaum ntej mas cov no mas Hmoob Meskas puab tsis tau paub cov hluas nkauj Hmoob Nplog cov mej cab nam dav no lub mas tais na, ces puab xa nyaj xa ub xa no lug na, dlaag le ub le no, txav dluab le ub le no, muab dluab tus tod lug dlho tus peg, tus peg lug dlho tus tod ces ua rau Hmoob Meskas xiam hlwb taag. Ces Hmoob Meskas naj nub naj nub xa nyaj, tej tug ces ib nub no laav txug 1000 dollar os, ib lub hlis laav txug kaum tawm phav dollar li os. Cov Hmoob Meskas xiam hlwb rau cov ntsab nkauj tsis txim txaj no na, hab cov hluas nkauj ntsa noj ntsa haus yooj yim, tsuas yog pum luag ncej qaab dlawb le nuav xwb no ces cia li xa nyaj lug no na. Ces dhau lub sij hawm no lawm ces tam sim no Hmoob Meskas kuj ntse tuaj lawm hab, kuj tsis xa nyaj yooj yim lawm. Pum ncej qaab dlawb le nuav xwb los yeej tsis tshua xa hab, vim yog tas puab paub lub hom phaj tas kev ntxag noj ntxag haus, dlaag noj dlaag haus yog dlaag le caag hab, dlho dluab dlho le caag no ces puab kuj thim seeb hab thim xaav lawm. Ces ua rau cov hluas nkauj Hmoob Nplog cov ntshav noj ntshav haus xub kev no na, kawg tswv yim lawm, tsis muaj chaw ntshav noj lawm. Has los tuab neeg tsis xa nyaj rau lawm, cov mob thaub log mob taw vwm tsis xa nyaj rau lawm, ces puab tsis pum qaab ntshav nyaj lawm na. Ces lub sij hawm no puab pov moog ua ib yam ntxiv lawm. Feem ntau puab pov moog ua 70% rau qhov tshab lawm na. 30% mas tseem rog thaub laug, 70% no ces puab moog ua qhov tshab. Qhov tshab no mas yog ua le nuav hab os. Moog ua ib co ntxhais muag khoom na, muag khoom es qhus xab nas cov xeem qhab es online na, moog dlaag noj dlaag haus cov no na, has txug tshuaj pleev plhu, has txug tshuaj pleev kom plaab nqeg plaab yau, has txug tshuaj pleev kom yus lub qhov quav qhov zig nqawm, has txug muab tshuaj pleev kom yus plaub hau ntev, nqaj mog nqaj dlawb tuaj lawm. Ces cov nkauj ntsab 70% ces puab moog ua cov no lawm na. Ces tam sim no mej moog saib saum YouTube hab Facebook na, ob hoj no ces yog tuab cov es ntsab nkauj hab cov hluas nkauj es nwg tsis tshua teem koos loos es nwg ntshav noj nwg tsis paub khwv nyaj, tog thaub laug ces thaub laug tsis xa nyaj lawm ces cov no nwg moog ua hoj no los. Moog nyob saum YouTube hab moog nyob saum Facebook ces moog qhus xab nas moog dlaag tshuaj ib yam le lub cov tshuaj qhua rej phius ua rau tuab neeg haus tuab neeg tuag na. Cov moog nyob rau teb chaws Nplog cov moog qhus xab nas cov tshuaj no ces yog cov nkauj ntsab es dlaag noj dlaag haus es cov thaub laug mob taw vwm xiam hlwb xwb na, hab cov hluas nkauj es dlaag noj dlaag haus na, es tam sim dlaag tsis tau ces moog muab cov tshuaj lug dlaag le no los. Ces puab moog yuav ib lub no 1 xees nyaj Nplog los 2 xees nyaj Nplog, ces puab coj lug muag ib lub no 78 xees nyaj Nplog, txug lab nyaj Nplog na. Ces txuj kev dlaag ces dlaag tau yam nkaus le txuj kev dlaag cov thaub laug mob taw vwm. Ces cov tuab neeg xiam hlwb es suav ib tsis nto kaum nyob rau lub teb chaws Nplog no ces puab cia li ntseeg cov tuab neeg dlaag noj dlaag haus no hab. Ces cia li moog yuav cov tshuaj no ces xa cov nyaj mus pub rua cov dlaag noj dlaag haus no dlawb dlawb dlog dlog le no na. Mas kuv lug tham cov Moob Nplog es cov ntsab nkauj hab cov hluas nkauj es cov dlaag noj dlaag haus no ces nwg tug cwj pwm le no lawm. Tam sim no mas cov nyob online no mas yog tuab cov no nkaus xwb na. Moog xauj tsev nyob nraag Vias Cas ces moog xauj hoob nyob nraag, ces khu chaw zoo zoo ces khu chaw pw pam pua zoo zoo ces muab cov tshuaj no coj lug qhos xab nas, ces dlaag noj dlaag haus ces tuab neeg xa nyaj huv yam no, ua nyaj huv yam no money gram tuaj moog xwb ces txeev noj txeev haus le hab na. Mas cov tuab neeg lub hom phaj yog mas zoo no los, mas mej tau ceev faj. Cov nyob rau teb chaws Nplog los kuv xav kom mej to taub hab, noj mov txhua txhua hnub, noj mov txhua txhua hmo kom moog ua yus lub hlwb kom zoo hab, ua kom yus lub tswv yim zoo hab, es tsi xav tas noj mov ces moog ua quav xwb es yog tsaug cov dlaag noj dlaag haus no muab yus dlaag nce toj nqes taug. Tom ntej no puab tseem dlaag lwm yam ntxiv hab, rua qhov tas tsi muaj chaw khwv nyaj lawm, khwv nyaj nyuaj, tshav ntuj kub, nag lug los nag ntub na. Thaub laug los tsi xa nyaj lug lawm, tsi tau nyaj them nqe hoob, ces yuav tau lug dlaag le no ces yam no kom tau nyaj. Rua qhov tas yuav moog ntsug luag pw ib hmos luag muab le ib xees ob xees tsib xwb ces yuav tsi tau them nqe hoob os. Hab puab moog pw lawm puab xaiv tug zoo nkauj hab, puab moog xaiv tug zoo hab, tug pob tw luj nyiaj qaab dlawb le tug no hab, puab mam pw hab os. Na, zoo le no mas mej tau ceev faj, mej xav kom txhij kom txhua, mej ua ntej mej yuav puab cov khoom, mej yuav tsum saib saib yaam khoom ntawd nwg lug lub teb chaws twg lug, nwg puas tau muaj cov phej mom yeeb, puas tau muaj koom a na mais hab a has li yam kuaj kas kom thwj toob, mej mam yuav. Kuv has no kuv yuav txwv tsi pub mej yuav. Mej yuav nyob ntawm mej, rau qhov tas tug noj tug haus tsi yog kuv, yog mej. Tab sis kuv xav kom peb tsev neeg Moob ua dlaab tsi ua kom tseeb, ua dlaab tsi ua kom zoo na. Peb yuav tau qhuab qha peb tej tub tej nyuam kom txim txaj, tsi xob moog dlaag noj dlaag haus, dlaag ntxag luag tej le no tsi txim txaj. Mej yuav has tas lub sij hawm no yog peb lub sij hawm na, peb lub tswv yim peb yuav dlaag le caag los tau. Es txug koj quas nkig dlaab tsi koj yuav lug qhuab lug qha peb, koj yuav lug muab peb rhuav saum no. Nyob ntawm peb lub tswv yim yog kawg, qhov no nyob peb lub tswv yim. Tab sis mej dlaag luag, mej dlaag cas mej tsi moog dlaag lwm tus, haiv neeg, mej dlaag peb cov Moob, dlaag peb cov Moob tsuam, tsi paub dlaab tsi. Kuv mob sab kuv le tawm tsam mej na, mas peb ua neej nyob, mej yuav ntse npaum le caag los ntse, tab sis kuv thov lawv mej moog dlaag lwm haiv neeg, mej xob moog dlaag peb cov Moob. Hab tsi tag le ntawd, qhov koj dlaag ntawd tej zag nwg yuav muaj ib qho teeb meem ua vij sub vij sw rov qaab lug sau rau koj na. Ces txug thaum kawg ces Vaajtswv yuav tsi pov hwm koj, ces koj yuav tau moog nyob ntsaag tsev so ntswg, es tsev noj los nyob ntawd, quav los nyob ntawd, zig los nyob ntawd. Es kuv lug nug mej tham pem le no, es nyob zoo mej txhua leej txhua tug, mej xob tawm tsam kuv, mej tawm tsam kuv ces kuv yuav tawm tsam mej hab, ces luag lwm haiv neeg yuav luag peb na. Es nyob zoo mej txhua leej txhua tug, sib ntsib dlua, nyob zoo.